Ngorok memang sering dianggap hal biasa, tapi dalam beberapa kasus, ini bisa menjadi tanda gangguan nafas saat tidur. Halo sahabat Permata, saya Dr. Leni Anggriani, spesialis THT di Rumah Sakit Permata Cibubur. Ngorok ringan bisa terjadi saat kita kelelahan, flu, atau posisi tidur tertentu. Biasanya tidak terjadi setiap malam dan tidak mengganggu kualitas tidur. Kalau ngoroknya keras dan hampir setiap malam, disertai nafas terhenti saat tidur tidak nyenyak dan sering terbangun, saat bangun masih terasa lelah atau sering mengantuk di siang hari. Gejala-gejala ini bisa mengarah ke sleep apnea. Sleep apnea bisa menurunkan kadar oksigen saat tidur dan dalam jangka panjang meningkatkan resiko tekanan darah tinggi, penyakit jantung, bahkan stroke. Jika ngorok terjadi terus-menerus dan disertai gejala tadi, sebaiknya diperiksa ke dokter THT untuk evaluasi lebih lanjut. Jadi, sahabat, ngorok tidak selalu normal. Kenali tandanya karena bisa jadi sinyal tubuh sedang bermasalah. Semoga bermanfaat. Salam sehat.